Era una noche oscura, caminaba por un viejo sendero que llevaba al bosque. De repente, escuché pasos detrás de mí. Al voltear, no había nadie. Seguí caminando, pero los pasos se hicieron más cercanos. Aceleré el paso, pero la sensación de estar siendo seguido me congeló. Entonces, una voz susurró en mi oído: no estás solo. Miré alrededor, el aire se volvió frío y pude ver mi respiración en forma de vapor. Al voltear por última vez, vi una figura oscura, su rostro una sombra sin forma. No supe qué hacer. Solo corrí.